Kristina Banholzer dwi'n ffotograffydd proffesiynol ac am y 4 mlynedd nesaf dwi'n mynd i ddangos I chi sut ti'n dati I dynnu lluniau bwyd môr. Dwi yma ar ran cynllun Porth i'r Plant. Mae'r cynllun yn hyrwyddo bwyd môr o Gymru. Da ni mor lwcus I gael yn amgylchynu gan y môr sy'n cynnig y bwyd môr o'r safon ucha I ni. Yn y gweithlu yma mi fyddwn ni yn canolbwyntio ar goleuo. Gola ydy beth sy'n mynd I wneud eich llun chi sefyll allan. Dwi'n mynd I ddangos 2 gwahanol math o le I chi heddiw. Yr un cyntaf yma ydy y goleuo tywyll, a'r ailyn fydd yr goleuo bach fwy llachar, fwy ffres. Dwi'n mynd I ddangos I chi sut I ddefnyddio y gola fwy ar had sydd ar gael. Gola naturiol, mae o hollol am ddim. Peth cyntaf dwi eisiau chi wneud ydy mynd o gwmpas y tŷ neu'r gweithle a gweld pa ffenestri sydd yn dod â'r gola gorau I mewn. Swn i'n argymell bod chi ddim yn saethu pan mae'r haul yn dod drwy'r ffenast yr eich llachar. Trio defnyddio ffenest lle mae'r haul ar ochr arall i'r adeilad, oherwydd mae gormod o ola yn medru bod yn drwg. Ond, os ydych chi methu saethu adeg yma'r dydd, swn i'n argymell eich bod chi rhoi fel sheet neu rhywbeth fel dros y ffenast, jyst I soffnio'r gola. Meddyliwch amdan y ffenast fel un lamp mawr sy'n goleuo'r llun I chi. Dwi eisiau chi rili edrych ar y bwyd a gweld lle mae'r gola naturiol yma yn cyffwrdd y bwyd. Fedrwch chi symud y bwyd o gwmpas, neu hyd yn oed gwell, weithiau mae'n syniad I gerdded o gwmpas y bwrdd hefyd I gael rili gweld lle mae'r gola'n hitio. Dyma'r diagram dwi'n ddefnyddio pan dwi'n tynnu lluniau bwyd. Mae'n dangos yr holl ongla fedrwch chi dynnu llun wrth ddefnyddio gola. Dychmygwch y diagram fel cloc. Mae gennym ni hanner dydd, 3 o'r gloch, 6 o'r gloch a 9 o'r gloch. Mae'r hanner dydd yn cynrychioli defnyddio'r gola o'r cefn I dynnu llun. Mae'r 3 o'r gloch a'r 9 o'r gloch yn cynrychioli tynnu llun o'r ochr a defnyddio'r gola o'r ochr. Mae'r 6 o'r gloch wedyn yn cynrychioli defnyddio'r gola o tu blaen a defnyddio'r ffenast fel un lamp mawr I oleuo bob dim. Na I ddangos I chi sut mae'n gweithio. Pan da ni yn defnyddio'r diagram, mi fedrwn ni ddefnyddio o mewn 4 ffordd. Y ffordd cyntaf ydy yr un hanner dydd. Hwn di'r un lle da ni'n defnyddio'r gola o'r cefn. Da ni'n sefyll yn gyferbyn ar ffenast ac yn defnyddio gola'r ffenast I oleuo o'r cefn y bwyd I roi'r effaith dramatig yma. Pan da ni'n defnyddio yr ochr 3 o'r gloch neu 9 o'r gloch o'r diagram, da ni'n saethu o'r ochr. Fel da chi'n gweld, mae yna gysgod lyflu ar un ochr y llun ac ar yr ochr arall mae gwaead y cymwch yn rili sefyll allan. Dyma'r rhan 6 o'r gloch ar y diagram. Da ni'n defnyddio'r ffenast fel lamp mawr. Da ni'n gweld popeth ar y cymwch, da ni'n gweld bod y gola yn cyffwrdd bob man. Mae lluniau tywyll o fwyd yn rili poblogaidd ar hyn o bryd, a fedra I ddangos I chi sut I gael yr effaith yna. Da ni efo'r ffenast yma, efo'r gola naturiol. Da ni wedi rhoi y goliadau'r tŷ I gyd off. Mae gennym ni'r bwyd yma ar y bwrdd. Da ni wedi troi y bwyd fel bod y gola yn hitio y llefydd cywir. Da ni am mynd ati wan I dynnu llun. Felly dwi wedi dod I fama I dynnu llun. Dwi'n mynd I ddal y ffôn uwch ben y bwyd a dwi'n mynd I ddod â'r exposure I lawr jyst I dwyllu fo rywfaint. Wedyn, dwi'n mynd I ddod i'r ochr I dynnu llun hefyd mwyn gwneud yn siŵr bod ni yn cael y 2 ongl. Os ydych chi'n poeni bod eich cysgodion chi bach yn ormod, mi fedrwch chi fynd ati I roi darn o gerdyn gwyn neu ffoil a'i osod yn fama fel bod y gola yn cael ei adlewyrchu ac yn bownsio nôl ar y cysgodion. Mae gen I fi un o'r rhain, a dwi jyst yn mynd I roi hwnna fanna, a da chi'n gweld y cysgodion yn cael ei golli rywfaint. Felly os da chi eisiau lluniau chi edrych dipyn bach fwy gola, bach fwy ffres, mae modd gwneud hynny hefyd. Yr oll dwi wedi wneud I dod i'r rhan fwy gola o'r tŷ. Mae gen I gola'n dod o'r to a gola'n dod o'r ochr yma hefyd, felly does ddim angen meddwl am cysgodion yn byd fel ar rili. Top tip I chi pan da chi'n mynd I dynnu llun, mae'n wastad yn syniad gwneud y llun dipyn bach yn rhy dywyll fel bod chi'n medru goleuo fo pan da chi'n mynd ati I olygu fo.
Dyma llun sydd yn rhy ola. A dyma llun sydd yn rhy dywyll. Ond dyma llun sydd wedi cael ei oleuo yn berffaith. Y tric ydy ar ddiwedd dydd ydy just symud o gwmpas, symud bob dim, symud y bwyd, wneud yn siŵr bod chi'n cerdded o gwmpas hefyd, a pan ydych chi'n cael y gola perffaith yna, ydych chi'n gwybod yn union lle mae o. So wedyn, pan ydych chi'n mynd ati dynnu lluniau, ydych chi'n gwybod pa ffenast ydych chi'n licio ddefnyddio, pa ola sy'n gweithio ora, a lle i sefyll i dynnu fo. Diolch i chi am wylio heddiw, dwi'n wir obeithio bod chi wedi dysgu rhywbeth am dynnu lluniau bwyd môr. Os ydych chi eisiau gwybod mwy am bwyd môr neu eisiau ambell i'r seit, ewch draw i gyfryngau cymdeithasol Porth i'r Plat. Maen nhw ar Facebook, Twitter neu Instagram @Porth i'r Plat. Diolch am wylio.